Puersa yan ya sk'an te bit'il ay skuxlejal te mach'a sch'uunej te Kajwaltike. Puersa sk'an ya xchiknaj te mach'a sch'uunej te Kajwaltike. Ja' ini ja' mensaje yu'un te mach'a sch'uunejix te Kajwaltike. Es que ay te ants winiketike ya yal spisil te ants winike sch'uunej Dios, jich nix a. Hasta te pukuje sch'uunej Dios te pukuje. Y ya xi' te Diose. Kawil te yakubel ta banti, ay ta banti calle, Dios mío, koltayawon, xchi ta aop te yakubele. Sch'uunej Dios te yakubele. Hasta te narcotraficante yich' bael te limosna o ofrenda xyik'bal ta banti iglesia porque sch'uunej Dios te narcotraficante. Entonces parece que te gente spisil sch'uunej Dios. Pero ja' jteb nax o ja' xujt' nax te mach'a ya sch'uunbe te sk'op te Kajwaltike. Ja' bayel te simpatizantes y ja' teb nax te militantes. Bit'il ay te simpatizante, pajal sok te jun partido político. Ta jun partido político te simpatizante bayel, ja' smulan. Teme ay majtanil ja' nail tey a porque simpatizante, pero ma militanteuk. Te militante ja' te mero slapojbe sk'u' stukel. Hasta ta banti spajk'ul te snae, te ts'ibabil a te sbiil te partido yu'une, yak'oj permiso y ts'ibayel ta spat sna te bi sbiil te scandidatoe sok bi sbiil te spartidoe. Ya slapbe sk'u'lel te spartidoe, ja' x'awun ya spas defender te spartidoe, ja' mero militante, ay scredencial, yich'ojbe scredencial te ja' sbiil jo'on militanteon, ma ba simpatizante. Te simpatizante ma sk'an stukel, ma sk'an scredencial, ma sk'an slapbe sk'u'lel, namal to ya yil teme ay tsobleje porque ma nix militanteuk a, sino que simpatizante. Y ja' nix jich ta yu'un te sk'op Diose, ay militantes y ay simpatizantes. Axan te ja'at hermano te ach'uunej Kajwaltike, mero militante bat o ja'at nax simpatizanteat. Te militante pajal tal ta palabra militar, soldado, y slapojbe sk'u'lel, mero entrenado ay porque militante yu'un te pueblo de Cristo. Ay oxeb te mach'a te oxeb grupo te mach'a sch'uunejik te Diose. Ay simpatizante, ay militante y ay triunfante. Ja' te mach'a ju'emix yu'un, ja' abi te ay sok Kajwaltik o ay sbak'etal iglesiaeuk, pero iglesia triunfante sbiil, ja' abi te ju'emix yu'unik o ay sbak'etalik, jich bit'il te j-abuelitoe, ayix ta iglesia triunfante. Te j-abuelita, te yame o te jchuchu', ayix ta iglesia triunfante stukel, ayix sok Kajwaltik te j-abuelitae. Axan te ja'at ay bal afamilia ta banti iglesia triunfante. Te jo'one ay jfamilia ay ta iglesia triunfante, te ay te j-abuelito, te j-abuelita, te ayikix ta iglesia triunfante. Te jo'otike ayotik ta iglesia militante, ja' abi te mero la jpastikix bautismo, la jkik'tikix ta ko'tantik te Kajwaltike, ja'ix abi iglesia militante sbiil. Te simpatizante ma ba, bueno, sch'uunej Dios, ya xbajt ta templo stukel, puede ser que ya xk'ayojin, ya smulan te ya'tel te Diose, pero ja' nax simpatizante, smulanel nax, ma to ba ja' te ay ta iglesia militante. Te mero ja' slapojbe sk'u'lel, ya yal jo'on jch'uunej Cristo, jo'on cristiano jbiil, jo'on kak'oj ba entrega ta sk'ab Cristo, ma ba xchi. Te iglesia militante, hermanos y amigos, ja' sbiil slapojbe sk'u'lel, ma ba ya xiw, sch'uunej Dios, teme lajotike, pues lajotik abi. Abi te militante sbiil abi, iglesia militante, ta militar o soldado de Cristo sbiil yan vuelta. Ay la jkil jun mensaje te k'ax tiempo li' ta banti Facebook. Yu'un la jlaj ta milel jun soldado ta banti norte. Ya yal te mach'a scomentario, ilawil te pobre soldadoe, k'ax swokol, laj te soldadoe, te gobierno ma yil, bay yal te mach'a comentario. Pero es que soldado che. Es que te soldado, teme laj te soldado, pues laj abi, pues que ja' bajt yu'un, ja' soldado, ja' ya'tel, stsakoj stuk yu'un nix ya xlaj ta milel a teme k'ot yoraile. Bi ya kutik. Soldado. Pero para que x-ochat ta soldado yu'un Cristo, para que x-ochat ta verdadero militante yu'un te Kajwaltike, tiene que yak awik' ta awo'tan te Kajwaltike, Kajwal, Kajwal, yak awik' ta awo'tan te Kajwaltike, Kajwal, ochan ta ko'tan, Kajwal. X-ochon ta soldado awu'un, x-ochon ta militante awu'un, tik'onix a te simpatizante. Teyukix a te simpatizante, te smulanel naxe, ochanikix ta verdadero soldado de Cristo. Ja' yu'un te mach'a soldado de Cristoe, ma ba tanto ya xiw. Como sna'beyo sba mach'a a te Diose sok ya xch'uun te bin la yal te Kajwaltike. Ja' yu'un ta banti Isaías 40, versículo 21, ya yal te a: Yu'un ba mayuk awa'iyojik stojol, yu'un ba mayuk awa'iyojik. ¿No sabéis? Ma xana'ik. ¿No habéis oído? Mayuk awa'iyojik. Yu'un bal mayuk mach'a la yalbeyex ta sjajchibal. Ma ba nojptesbelix, ma ba nopojik ta lek. K'alal bin ora jajch talel te balumilale. Te Diose, Dios, Él está sentado sobre el círculo de la tierra. Betty Hernández Espinosa. Espero que mi amigo esté bien. Que tu hermano esté bien. Oramos por eso. Él está sentado sobre el círculo de la tierra. Lo que está diciendo es que Él está sentado en el centro de las cosas. Dios tiene control y autoridad de todo lo que sucede. Nada pasa en esta vida sin que esté ahí el propósito de Dios. No se mueve la hoja del árbol si Dios no lo permite. Todo está en el control y la autoridad de Dios. Si tú estás escuchando en este momento, si tú estás viendo este momento, es porque Dios te permitió que lo vieras. Confía en Él. Spisil te bin ya xk'ot ta pasele, hasta te ya stij sba te yabinal te'etike, es porque Dios la yak' permiso te manchuke, ma ba ya stij sba, ma ba ya syuk' sba te yabinal te' te jichuke. Ja' me ine ja' nax xch'unej te mach'a verdadero militante yu'un te Kajwaltike. Ay jun vuelta la ka'iy te historia yu'un te jun kerem. Te kereme ba sk'anix te ach'ixe. Chapalix te ya xnujpunike. Chapalix te ya xnujpunike. La sk'oponbey stat te ach'ixe, chapalix te nujpunele, hasta smanojix straje te kereme. Pero último momento ma ba jich k'ot ta pasel. Ja' yu'un te kereme mero ya xlajon aka'iy, hermano, xchi, bit'il te ach'ixe la slo'loyon. La yalbon ya xnujpunotik, y a la mera hora ma jich k'ot ta pasel. Ya xlajon aka'iy, xchi te kereme. Bin ya xu' ya jpas? Y te respuestae, ch'uuna Dios. Te ch'uuna Dios a te xchie, ch'uuna te ay te Diose, y ch'uunbeya te ay yu'el stukel te Diose, aunque mero jichix yilel, puede ser que Dios ya sjin ta ora nax para que yu'un ma ba ka ta awokol ta spisil akuxlejal. Porque Dios sna'oj stukel te bin ya xk'ot ta pasel ta yan ja'bil, ta che' ja'bil, bin ya xk'ot ta pasel yo'tik, hasta te k'op te ma to kaloj ini, sna'ojix stukel te Dios te bin ya kale. Ma to xlok' ta jkej te k'ope, Dios ya sna'ix stukel te bin ya kale. Mero bayel yu'el stukel te Kajwaltike, hermanos y amigos. Ja' yu'un ayuk me smuk'ul awo'tan ta banti ayat. Ja' yu'un te mach'a sch'uunej Diose, puersa yan ta ilel te mach'a sch'uunej Diose, puersa yan yilel stalel, porque ay smuk'ul yo'tan stukel. Teme ok' spisil te ants winiketike, te último mach'a x-ok', ja' te mach'a sch'uunej te Kajwaltike. Porque ay smuk'ul yo'tan stukel te mach'a sch'uunej te Kajwaltike. Si todo el mundo llora, el último en llorar sería el que cree en Dios. Tu vida está en manos de Dios. Dice aquí entonces, Él está sentado sobre el círculo de la tierra. Él permite todo que se mueva. Él convierte en nada a los poderosos y a los que gobiernan la tierra hace como cosa vana, como si nunca hubieran sido plantados, como si nunca hubieran sido sembrados, como si nunca su tronco hubiera tenido raíz en la tierra. Tan pronto como sopla en ellos, se secan y el torbellino los lleva como hojarasca. Te Kajwaltike teme ya yal mandar stukel, tubuk ini teme xchi, yu'unix ya xtub a. Ay bi ch'iyemix yilel bi a Kajwaltik, tubuk teme xchi, yu'unix xtub a. Ilawil la spas te Kajwaltik ta yora te Kajwaltike, li' ay ta banti balumilal. Yak ta beel sok te jnopojeletike. Te Kajwaltike tal wi'nal, la ya'iy wi'nal te Kajwaltike. Ja' yu'un la yil jun higuera te', te buen yax, bayel yabenal te higuera te', ba slebe sit te Kajwaltike, la sle, la sle, ma la stabe sit, porque ma yorailuk sit a te higuera te'. Ja' yu'un la k'alal ma la stabe sit la yalbe te Kajwaltike, jichuk abi, mayuk mach'a ya slobat asit yan vuelta. Y takij te higuera desde ta sjol hasta k'alal ta slojp, ta yisim takij spisil te higuera te', porque ja' ay ta sk'ab te jkuxlejaltik te Kajwaltike. Teme yal te Kajwaltike kuxinuk teme xchie, ya xkuxinat. Teme k'otix yorail teme xchie, yu'unix k'otix aworail a, hermanos y amigos. ¿Ya bal xk'ot awo'tan? ¿Ya bal xk'ot awo'tan mi, hermanos, amigos? Ya xbonotik xan ta más claro, más chikan xan kawa'iy, porque ma me xch'ay tiempo, porque nakalat ta ya'iyel te radio, nok'o jayeb jna'bel te nakalat ta ya'iyel te radio, jutsulat wan ta silla, yakat ta ya'iyel te radio, ja' yu'un ay awa'iy mensaje ini. Aunque ay mach'a yalbon ya jmilat teme xchie, pues de una vez bin ka maliche. Teme Dios la yak'ix orden te ka milone, yu'unix jich ya xk'ot ta pasel a. Pero teme ma jichuk yak'oj orden stukel te Kajwaltike, aunque awo'tan ka milon, ma nanix ba ka ta'on a, porque Dios ja' ay ta sk'ab te jkuxlejaltike. Ja' yu'un ya sjojk'obat te Kajwaltike te ja'at te ach'unej Cristo Jesús. ¿A qué pues me haréis semejante o me compararéis? Dice el Santo. ¿Quién creen que soy? Dice Dios. ¿Cómo me comparan, pues? ¿Bin kilel awa'iy che? ¿O bin kilel awil abi? Xchi te Kajwaltike. ¿Quién creen que soy? ¿Mach'a on awal a che? ¿Ya ana'bon jba o ma xana'bon jba? Xchi ya'el te Diose. Hay veces jch'uunejtik Dios, pero como que ma mero jch'uunejtik. Hay veces ach'uunej Dios, pero ma mero ach'uunej, teb nax ach'uunej te Kajwaltike. Jch'uunej Dios xchiotik, pero ma mero ach'uunej. Teme ach'uunej te Diose, aunque bayal chawuk y bayal ta ijk'ubel te k'inale, bayal swokol te ants winiketike, te ja'ate sigue ach'uunej te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja'i chamel to, hermanos, ja'i chamel te ay ta k'axel ta banti jlumaltik te ja' sbiil coronavirus. Ya xju' yu'un Dios te ma stsakotik a chamel to. Aunque xk'ax te contagiado, pero ja'at ma stsakat teme jich la sk'an te Diose. Y teme la stsakat te coronavirus, y te mato aworailuke, ya xk'ax awu'un, ya awuch' tebuk pox y ya xlekubat. Aunque ya stsakat te chamele, pero ya xk'ax awu'un teme mato aworailuke. Pero teme k'otix aworail yal Dios, te ja'ate ya me xlajat ta coronavirus teme xchi te Kajwaltike, yu'un nanix ya xlajat a. Ja' mero verdadero xch'uunel Kajwaltik abi, hermanos y amigos. ¿A qué pues me haréis semejante y me compararéis? Dice el Santo. ¿Mach'a ya akuyonik a che? ¿Bi yu'un te yakex ta xiwel bayal ay bi ya xtal ta awo'tanik, bit'il xkuxinon bel to, bit'il xboon? ¿Por qué pues? Hay veces te bin lek akiltike ma lek ayil Dios. Y te bin ma lek ya kiltike, a veces ja' lek ya yil Dios stukel. Pero ta jna'ojtik te spisil bin ya xk'ot ta pasel es porque Dios ja' la yak' permiso, hermanos y amigos. Ta oxeb minuto kalbeyex jun testimonio te k'ax ta jtojol sok jfamilia te jo'one, sok jpapa. Te jpapae ayotik ta a'tel ta campo nameyix. Te jmamae la spas te ule, jun ul, pajal ul ya spas. Sab to jach spas te jmama te pajal ule. Pero como k'ajk' to, ja' lek xboot ta k'altik, xchi te jmamae, ja' to me sutotik tale, sikubenix te ule, pero ya xulotik, ya kuch'tik te ule, xchi te jmamae. Ay ta jpensar como tsailon to, ay wan 5 años ka'bilal o 4, ma mero jna', pero ya jna'ix tebuk a. Jich bootik ta k'altik, makal jiles te oyaul te ule. Bootik ta k'altik jpisiltik, hasta te ts'i'etike bajt ta k'altik, mayuk mach'a jil ta banti na. Entonces ay cheb winiketik te ochik ta banti cocina, k'alal ma ba ayotik tey a. La yotsesbeyik veneno te ule. K'alal sujton talel ta banti k'altik sok te jmamae, julon ta jna, la kalbe: Mamita, mamita, a'bon te ul te la pas jilele. Jichuk, hijito, jichuk, xchi te jmamae. Uch'a te ule, xchi, jo'on nail la kuch'. Pero ma jna'oj teme yich'oj veneno te ule, la kuch' te ule. Ts'in nax abi jajch sk'uxul jch'ujt. La ya'bon xenel te ule. La yuch' te jpapae, la yuch' jmama, pisil la kuch'kotik te ule, ts'in chan bael pisil ayix ta lum. Limil ta lum te familiae. Ya to xtal ta ko'tan te bit'il k'ote. Te jpapae k'an stam sba jachel, ba sk'ech te kits'ine, te kotbej a te jpapae. Pisil jil ta lum. La jkil te jmama, jawal ta lum te jmamae, te yan jwix ay ta lum. Ta skaj te la kuch'tik veneno. Pe ay bin ya jojk'obeyex tey a mine, y te ya jo'on ayix respuesta ku'un te jo'one, pe ya jojk'obeyex. ¿La ba yil Dios ka na' te la yots'es veneno te winiketike? ¿La ba yil ka na' te Dios te la yots'es veneno ta banti ul te winiketike? ¿La ba yil Dios ka na' o ma la yil Dios? ¿O ch'ay yo'tan te Diose, ja' yu'un ma la yil? Hermanos y amigos, spisil te bin ya xk'ot ta pasele, aunque k'ax k'ux te bin ya xk'ot ta pasele, ja'nix Dios la yak' permiso. Ilawil che ma lajon ta veneno. Li' ayon ta atojolike, yakon ta k'op ta atojolik. Pero k'axon a te banti ay te lajele, la kuch' te venenoe. Ma cham ni jtuluk te familiae porque ay mach'a ta yilotik. Bin la pasik, xchi. Ma jamay mach'a sak', entonces la ya'botik kuch'tik jun pox y lekubotik jpisiltik. Ja' yu'un, hermanos y amigos, te Diose ay me ta sk'ab spisil bin ya xk'ot ta pasel. Hasta te ay mach'a la yuts'inone, ja'nix la yak' permiso te Dios te ya kich' uts'inele para que jich ya kilbey yu'el a te Kajwaltike. Ja'nix te Dios la yak' permiso te mach'a yuts'inon, te mach'a slabanon, te mach'a slotiyon, ja'nix Dios la yak' permiso para que jich ya jnop a te bit'il ay te sk'uxul yo'tan te Diose. Spisil ay ta sk'ab stukel te Kajwaltike, ja' yu'un te ach'uunej Kajwaltike ya me sk'an algo yan te atalele. Ya me sk'an ay smuk'ul awo'tan ta smelelil. Ja' yu'un te ja'ate bin yilel te Dios te ach'uunej te ja'ate. Ja' bal ach'uunej te Dios Todopoderoso. O ja' ach'uunej te Diosito ya yalike. Te Dios sch'uunejone, ja' Dios todopoderoso. K'ax bayel yu'el stukel te Dios te jch'uuneje, ja' yu'un jun ko'tan kuxuloni ta balumilali. Ya bal stsakotik chamel, ya stsakotik, melel ch'ich' bak'etotik, ya x-och te bacteria ta jbak'etaltik, x-och virus, ya stsakotik chamel, pero te último jkuxlejaltik, ja' stsakojbotik stukel te Kajwaltike, hermanos y amigos. Ja' yu'un ch'una me ta smelelil te Kajwaltike, verdadero militante como soldado de Cristo. Teme yal te capitán, firmes, teme xchie, es porque firmes ayotik. Aunque bayel ik', bayel bin ay, aunque ay mijel, sigue firmes te soldadoe. Porque yal te Kajwaltike firmes, teme xchi, yu'unix firmes ayotik a. Ma ba xiwotik ta ora nax. Hermanos y amigos, te yak awa'iyik te mensaje ini, te jayeb ayex ta naik, ayuk me smuk'ul awo'tanik. Ak'a ba entrega ta stojol te Kajwaltike, pero ta spisil awo'tanik, ma ba ja' nax simpatizante, sino que verdadero militante te ach'uunej ta lek te Kajwaltike. Jich me ka ta te smuk'ul awo'tan, chikan banti ayat, ja' me ya smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike, aunque k'axel ma lekix ta ilel te bin ta k'uel ta pasel ta atojole, sigue confiando en Dios. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.